Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu, KKFP, hala'o sosializasaun ba programa jestaun Fundu Petrolíferu ba estudante sira iha Dili Institute of Technology, DIT. Prezidente Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu, Juvenal Dias, informa, objetivu husi atividade ida-ne'e maka atu kolkiu no ajuda estudante sira bele komprende kona-ba lala'ok jestaun Fundu Petrolíferu nian. Atu ajuda estudante sira hodi bele komprende lala'ok jestaun Fundu Petrolíferu. Enkuantu Reitór Magnífiku DIT, Salustiano dos Reis Piedade dehan, atividade ida-ne'e di'ak atu nune'e estudante sira bele iha koñesimentu kona-ba servisu no lala'ok KKFP nian. Husi atividade sira-ne'e, husi Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu, hakarak mai fahe informasaun kona-ba Fundu Petrolíferu nia lala'ok ne'ebé durante ne'e la'o ona. Sira hakarak esplika kona-ba importánsia husi Fundu Petrolíferu ba jerasaun agora, i mós ba jerasaun futuru nian. Sira mós mai hakarak fahe informasaun sira kona-ba progresu de dezenvolvimentu Fundu Petrolíferu durante ne'e la'o ne'e oinsá ona. Ida-ne'e mak sira hakarak mai kompila ho estudante sira husi DIT. Entretantu, estudante sira ne'ebé partisipa iha programa ne'e maka estudante husi Fakuldade Business Management, semestre ida to'o hitu. Reportajen Ermelinda Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.